media korte atum aphan ta tongsekot pen dak nelitum nangkedodun ke choro lo. Senior amen ke neli pu ta tame abutung. Alanglitum chepaduk chepalak pen konat pen nanglelo, ne choro lo. Lapen nelitum dak keduk kesung ko alam ta nyoni chinton atum ida chini. Tame press meet pindoi pada neli ta chini. Tame neli non kaningje kangtung abangke lahenlo. Dak so area, itum area abangke neli ke rong alam si kurang kokpo, neli area si kurang kokpo. Dei. Lasi laso ateng pen bonta neli ke laso ateng abangke CEM, EM bonai, MAC bonai neli ke. Nelitum aphan chingki tik aso area along ke nang-ot jam ik. Neli labang number one pali ke. Apa di number one pali yang ke pali ke abangke laso non nelitum Kangarong area abangke 1300, 2300.37 bigha. Laso alongri abangke, nelitum alongri along abangke madu arleng kethe, mane ARO atum tame dak kangkijok jam ik. Nelitum committee abang chingki ke tik pute nelitum abang nelitum abang kroi ke. Nangtum airport pari pon nang, aja pon nang nelitum la mani. Airport apa pon nang. Setame pondet setame laso alongri adam ke nelitum aphan nangpi. Number one nang si dam. Laso poisa abangke 1 toka hiki dudi nangpi. Cholong ning itum ta. Itum dak chepaduk lo. Kane din pen chepaduk lo. Ante Jokwe arong, Tharve arong, Jangphong arong, hem rit kenahok adam ke nangpi nangkok hi. Sorkar ta. Di. Lasi laso poisa nangpinoi, nelitum ta. Nelitum nangplung dai nelitum ni dam ik. Lapen isi alam number two abangke dak non itum Kangarong area along inut banghini atum kethek area chekrong atum airport pu alam kachini pen patta keklem chonghu atum do. Kachonghu atum aphan lapta nelitum kisuman ke bon bomlo, ako non achonghu arong kedo. Non recently non achonghu atum do. Laso along tame nelitum hedi prap. Oh. Halaso amonit chekhang chek pute to. Labang kelang. Itum ta kopi. Tame mo arnisi ke amen akroklang aji. Madu tame. Ladak ke SK Mondol atum si amen klang mo last ke. Neli laso abang. Lapen hini lo kethom abangke nelitum abangke di dak rong. Nelitum hedi dak tovar avepin pen. Kecheng alam ako hedi tovar avepin atum kan dak keduk kesung dak kedo. Kedo pen alam pensi ako non apor. Monit avepin pen ako non apor abangke airport pen pu alam pensi nelitum aphan ke kisuman atum nelitum aphan nanglangrok. Anke kisuman officer atum aphan, kisuman MAC aphan neli jongji. MAC aphan jokor nangdeng didi an adu. Nephan, ta MP pen CM nephan nangdeng. Nangchiki pame pame atum ke. Dei. Lasi non social media hoi alongsi neli ke pangdaklo, kaningjelo, laso alongle, non itum dobom alongle. 2337.50 bigha alongle ke rong asar alam vangve, ajat alam vangve, rong asar punon committee mena isivet nelitum ke. Lasi laso alongri along ke nangkejok jamri. Nangkejok jam, vanglo. Chibong tung ke. Chibong hepin pen pulangte nelitum ta ithagi. Ta chibong dut ta phin ter dia ke. Lasi kemesen do nangji ma, khengno dak do nangji ma, kisuman abangke lake, ho nangkejok jam ta munchi tu. Dak locality atum aphan nangnangpot ke nangdongthip ke nangcheplangri. Ako kisuman nangpu local. Pini akenangsot pu chetheklongsi nelitum abang press meet padolo. Lasi mohet nelitum rong asar ta dolo, lamthe ningdelo lapen pu itum committee a president Krotangho alangli ta lamthe chepaklang. Neliphan ke advisor pu hisap pen neliphan ta lamthe chini ke paklangdun nangji pusi alamthe dolo. Lasi ahokpet alam abang ke lalo. Dak ningkan 2013 pen ke dak abang rong nangtenglo. Laso arong 2024 anlo. Pini aningkan lata ningkan 12 nangkelut thulo. Lasi Rongbarim asonsi lata manlo. Ladak kedo arat atum pini voter ID pen cheklo, vote ta chojok longbomlo, Awas Plus ahem ta cholongdunlo, pirthe kelongdun nai arat penang an abang ke pini government along ta longdunbomlo, lasi Rongbarim asonsi dak ta manlo. Si ladak ke rong non amat itum ketheklong abang ke, ban itum kachini ateng, ban itum kethandun kangtung ateng pulote rong ke rongsi do. Karbi ta rongni do, Dimasa erong do, lapen Garo erong. Lapen Dimasa pen Garo abang ke 2017 aningkan si alanglitum dak rong nangkechesengdun, 17 18 pensi. Lata alanglitum kevang abang ta kevang bor-i pu ta kali, alanglitum itum a CEM sir Tuliram Ronghang ke aphansi alangtum choningri dam, lapensi asap sober alungle setame ichom tha pusi alangli CEM akehai amatsi president aphan pu nanglolo, laso ateng pensi dak committee atum ta asap sober setame alangtum ta pekponlo, lapen dorapet si non puta dorapet bom. Pen dak karkli chophiju pine chorung chorek ajat setame a-Garo chipupe, Dimasa chipupe, Karbi chipupe si chirung chorek pensi ladak ke ajat akam ta chepachunbom, klembom dambom. Lasi ison alam abang ke ladak kipudun kangtung ke lalo. Je khei puta kechephlak pu dokok titi lahai abang ke netum abang dak ma dak abang ke lason ave. Lasi dak ke dorapet atum aphan an ke kanghon kajinso abang pachoman nangji. Lapen non sorkar aphan kachorodun kangtung ba government Karbi Anglong Council kachari atum aphan kachorodun kangtung abang ke pilo Karbi Anglong arlo lakh isi abangphu aphan ba a-families aphan free patta kipi pu along abang ke lake choningridunde te jokjelo, chorore te jokjelo. Lasi non dak nelitum dak kedo arat atum aphan ta kedo thip atum aphan an abang ke non amat abang ke la free patta along ta palongpet nangji, la isi alam lo, kethenei alam lo. Lapen ke laso along isi kasiksak asonsi theklong do. 2017 aningkan pensi ladak ke joint survey padolo. Forest Department, Revenue Department atum joint survey report haihui abang ke nelitum department aphan submit etlo, department atum government aphan submit etlo. Nelitum along ta map ta dolo. Laso survey report along keklang abang ke 12,337 ar map arlo abang keklang abang ke DCRF ta do, lapen cadastral ta do, non cadastral ta do, longle ke category kethom dokoklo dak ke. Lasi laso category kethom ateng pen abang ke nelitum la NC pen cadastral alongle an aphan abang ke B form kejoktang ta dolo. Lapen DCRF aphan abang nelitum jokje, labang ke chingvaivelang, seta NC pen cadastral alongle apharman abang ke B form kejoktang dolo, up to secretary level an ta ke-approve tang ta dolo. Lata isi lo, isi alam abang ke. Lapen ke airport 2021 aningkan abang ke airport aphan dak longle nangjongthulo, dak nang survey thulo, nangjonglo. Lapen dak arat atum ke manghu ta dolo, bonsitame netum kachingvai chingsai pen labang ke chekroilo. Te airport ta isi development kevanlo, song throk atum abang hele risim ke-ot pen kechesong atum MoS along nangkedun ahormu lo. Lasi dengdun nangpo pulo, dengdun sarlo. 8,000 alongle damjui aphi sitame 12,337 along abang ke 4,337 alongle kepahinlang, la nelitum survey along keklang ateng ta. Joint survey, department atum survey la report lagi. Lasi la 4,337 bighas alongle abang ke ladak committee do, rong asar do, rongsi do, kadokave chelang pensi lake ahemphu mandetlo, latumsi komane aphan pekpon nai, mane aphan inghonpon nai ta piponpo, langponpo. Lasi ladak abang ke jokdun jam nangne, angtan angtan amonit atum kethe kere atum do pu amat ARO office dam amat pine klem damjoi, amuk klemjoi, ha CEM EM along dam amat pine klemjoi. Lason abang klemkledet si keme pusi nelitum pen kachiningri kangtung. Lapen CEM, EM, MP, MLA kadokave aphan ta, Team Karbi Anglong aphan ta kachiningri ke lalo. Alanglitum setame ladak abang ke nangchinidun pamelo. Athe abang ke netum abatai abatai si netum delegation team dambomlo. CEM along ta dam-olo, MP, MLA along kachingvai dambomlo, laso aputhak abang ke alangtum details chinilo, dak akesung kopima, dak atum akemang kopima labang ke. Lasi halaso aputhak si non abang ke ardi pinangpo, non patta kipipo pulo, non patta pivek nangpo, dak ta NC pen cadastral apart an abang ke pi-un mati, pi-un apotsi ladak ke survey report along ateng pensi nelitum B form ta jok-etlo mati. Kipham jok-et pen ta non ARO office pen pass-et ta, council lethu-et pen ta, secretary level an ta approve thu-etlo. Council along RK branch along ta store laplo, oktelo. Pulote lake patta nangpilok anchotlo. Si laso alam ta do. Lasi lahai abang ke paderdedet si kemeji. Ako derbomlo pulote dak aka siksa mat ke la ilitum dobom me press meet ingnibom adim ta lake airport a-map arlo si purilo. Si arong amatsi angton amatsi airport map arlo si puriloklo. Si nelitum abang ke dak pen ke longle pipo putangdetlo, chekroi saptangdet, ladak pen chetrek vekpo. Muthe airport ponpe kopu ma a-map nelitum ma chechinidet. Lasi hapu abang ke longle chethak damlo, cherai dambomlo. Si halaso apatta abang si kehang. Dak apatta abang kali, airport a-map arlo apatta le kehang kali. Angtan abang si kehang. Dak abang ke nelitum aphan ke khoti puron tadi, compensation abang koson ma reshifting aphan ba rehabilitation aphan. Kopi ma government matha hala aron ateng pen alangtum ta chinilo, nelitum ta chinilo. Land Acquisition Act ateng tong piji ma, mate council isi kopine a-package tong kematha ma labang nangpachinilang. Lasi lahai abang ke mo apor ahut nelitum ta arjupo, chinilote nangpachinipo kadokave rat aphan ta. Lason formally kachingvai avepin lang. 2021 aningkan lahele risim ke-ot atum, risim kangtang ke-ot atum accord chetokdet pensi dak ke airport nangbipo pu keklang mati. Lasi laso aphi abang ke nelitum CM along damlo, Guwahati si chetongdamlo, alangli hem along si chetongdamlo, team delegation nelitum damlo, Garo leader atum, Dimasa leader atum, gaonbura do-an nelitum committee atum, advisor atum damrappetlo. Si hadak kachingvai along ba halak ta nangkethan un lahelo. Genuine atum aphan abang ke lake compensation ta piji. Lapen dak council bungalow, CM bungalow along ta MP, MLA, non MP, MLA atum ta dolo. Si dak abang ke airport ponpe anatthu alongle abang ke nanglitum aphanlo, nanglitum si longpo, patta ta longpo pu ke nangpudun ke dolo. Bonsitame non anta nelitum a-process abang ke pi apotsi chun cherek ma. Nelitum ke apply tang ta dolo, patta aphan ke apply tang ta dolo. Lasi puthot chokche rek ong apotsi nelitum media through pensi pachini nangkok. Airport keparlo arlo abangke lake patta pipe pusi council pen ningjedaklo. ARO officer atum ta ningjedaklo, revenue officer atum ta. Lapen ke nelitum ta chinilo. Si angtan alongle si nelitum ta patta bonai pulote angtan si halatum ta nangkechejokdunji aphan kabor-i. Angtan means la airport adung arai. Pute nelitum pupe. Nelitum ke 12,337 bigha isi a-map isi do. Nelitum survey tang. Ladak ke apatai patai survey vet ta choklo. Council aso, revenue department atum. Si laso arlo abangke nangchejokdunri pusi kipu chot. Laso map arlo 12,337 pen angtan chet abangke nelitum pudunde. Majok asong le vang-on, majok abangphu le vang-on, majok a-CM EM le vang-on. Halahai ju ke nelitum kipudunji alamthe ta ave. Muthe nelitum la chosar dire vek 12,337 angtan arlo abangke lake nelitum aphan arjuje pin me nangdongthip longde pu alam. Angtan abangke do-i. Map pen angtan abangke nelitum 12,000 a-map, a thousand bigha angtan abangke do-i. Halake nelitum pudunde. Arlo abang dokok asonsi nelitum arjulong. Lake nangchingvailo tang alongle pi-unji ma pi-unji nelitum chinidetpo. Nelitum dak rong dothip atum. Oh, ko-an do ma. Lapen alongle ko-an ma la ahisap pen. Nelitum kipipedetji alam ta ave he. De nelitum ke chebhong sai ke lason nangdongrok ajat nang longle. Vang pulote kopilo kipipedetpo. Pipo, nelitum ta la dorchit an ke cheraipo, punchit an ke cheraidunpo. Lapen ahin do-an abangke piponpo lake. Methang hejan ke lake kacherap itu. Lang mati di, muthe nelitum lason karjulong alam cholang mati. Lasi mo ke SK Mondol atumsi adai dopo pu alam si pulo. Alanglitum ke chini ladak ke. La 12,337 bighas alongle abangke 2020, 2017, 16, 18 malom pensi survey report ke submit tang lake. Lapen ke hadak ARO SK Mondol atum ta chinilo, laso alongle apharman abangke alanglitum masi report nangtokdunlo veklo, alangtum report ateng pensi patta aphan deform jok-etlo, ARO sign mari-etlo, secretary level secretary, joint secretary sign mari laplo. Lake EM a-table alongsi lerok anlo. Pulo tangte laso alongle arlo abangke puthot ako overlapping dokok pulote. Overlapping dokok pulote labangke ARO SK atum kechokchelo pusi nelitum jongdamji pusi alam neli abang kaningje. Exact ke dokok tahai. Neli. Itum social media ajuta theklongbom, kaprek kaprek news channel ajuta theklongbom. Border area aju, akesung border area aju longle kachithi. Lason thakthak si dak ta non abangke joike pen nangkelongdunlok nangji aphan abangke nangchesongdunde pin atum ta. Dak border area along nangcherapdunde pin, nangchesongdunde pin atum setame non abangke joi joi pen nangklemdun pu abangke nelitum chinidetlo. Lasi pini abangke press meet binangkok alamthe abangke nangleroklo. Lasi adusi abangke lalo, dak airport kevang abangke dak arat atum chekroi pame. Lapen dak arat atum aphan non tharlepo pusetame alanglitum aphan abang compensation aron ateng pen kopima kepiji, reshifting aphan kopima kepiji, la jirat aphan kopima kepiji, labangke chingvai serak pime pu pending bikok abangke chokche. Lasi airport ta nangpangni serak nang, kopi a-problem kedo ma chethan dak pime. Sorkar pen labangke nelitum prapjin pen chingki aphan appointment chohangpo, lapen laso aputhak kachingvai pu. Muthe damde aphrang nelitum rat aphan, nelitum arong arat aphan pachinipon kangtung, mate Karbi Anglong arat aphan pachinipon kangtung, mate media through pensi nelitum abangke la Garo Dimasa arat atum dak kemanghu dokoklo, dak nangkedodun atum setame itum longledetji ma, amuk ma, tahuk ma pu alam latum nangcharjuprelo. Lasi itum ke inut inut aphan thanno daklo, lasi non abangke media through pensi pachini nangkoklo. Athema nelitum kecho-an van na hisap he. Nelitum bari pusung lo ne. Komane dam pen jok chok, mane jok chok, mane chak ne. Mane nangtum non media, nangtum media nang along de nangtum media pata hisap. Nangtum along de tame komane amonit vang pen nangtum along de cherai jat pote. Nangtum la ta duya jo ne. Lasi non nelitum along de cherai bor-i jat abangke nelitum ke ni. Lapen airport abangke nelitum mane piji. Mo heta laso pu non nelitum advisor aphan ta ninglo. Lapen nelitum mane nelitum piji. Song chok alam nelitum kroi. Airport lang pa ne kroi. Nelitum kroi. Laso rong rat, rong asar do-an me kroi. Setame la longle nangkethi abangke nelitum kroi ke. Madum ne kroi ke. Nang. Aro kali CM, EM to na atum na dak laso longle nelitum along nangthi tame nelitum kroi ke. CM, EM atum si alu je nangpilo ke ente. Athema CM ta pangdak alu. So area ke di revenue area pu alu adu. Forest area mo pen category kethom pi do dak aphrang nelitum report ke. Airport vanglo pen dak revenue village chok. Alu pen pi mo ani sini ya pi. Sir media hoi long. Non dak nanglitum Rongpi pen dom pon dak. Adon ke neli ta chini un-e rong asar lapu rong asar do, pen lapu Dimasa do atum do, Garo atum do, Karbi ta non inut dolang. Lasi adon nangchini un-e. Setame totally neli approximate ne, neli un-edet pen setame, ini approximate neli nangkok pen setame 500-600 kedo arong. Ladak Rongpi angbong pen, kedon dak komat ne, kota kedo. Kota inut tadi. Kota apply mo nangpipe pen koson thek. Voter ID pen chenglok, PAN card, Aadhaar card, punoi nang hang. Ration card me hang kami. Pine te me pina ta hang kami. Itu jat nangpidai so arong amen pen. Locality eli pu. Lapen, ladak sono, son thom lo, son ti abangke, nelitum aphan hadi. Laso arong area abangke lang ave, me ave. Rok. Lang ta duko, nelitum ke. Laso lang lang tame. Lake, madu dali lo. Karbi Anglong Autonomous Constituency chingripo. La tame nangpi vek nangji. Hisap si dak nangplung te nelitum nangplung kai nelitum damji. Airfield ma nelitum mane pi, longle ta pi. Aadhaar bigha pi daji. Setame hala nelitum kedo adim lo make. Itu dia nelitum. Lahano demand. Do. Lasi neli cancellation la letter neli pilo. Neli cancellation letter pipe pada so alongle ke non nelitum dobom alongle ta nelitum chelongle. Ana huta dolo. Amen pangdak de. Ma apor ate nangji te ma apor ahut ne amen ma. SK Mondol atum chelang abangsi dak hedi 3, 4, 7, 8, 9. Sub block along keklem ta do. Arisi cancellation nangtok detlo. Amatsi cancel petlo lapensi latum asapso non dak ko joi joi pen nangkeklemdun do. Inut banghini dun do. Dak SK Mondol kacherapdun dak dolang. Laso cherap along abang hedi nangparjiji pin me keklem mate tomo pratna. Non pensi non meja athengno si pulo. Nangchingvaive pin nangkethanthe pin atum pulote mo pratna. Karbi an te chelangne te pun. Itum border do ke itum sung ahok. Itum akon itum border do ke itum pran mun chehon he. Lasi, laso alongde hedi, laso airport alongde ke nangchipi pame kakip pate itum ke rong mathur tak itum ke. To, dak ni itum ipasi press meet kangni nangkok ma pu alamthe ke lalo, je dak netum ta anat din keduk kesung keboi pen dobom pensi non vangbomlo, lapen non apor homoi abangke airport pu pen amen pen dak adhok atum akorte mir atum abangke mane non la free quota pu along abang nangkejokjam asonsi nelitum ta theklong lapen agom asap asap si kachinidun lapen ke jongsi laso bostu abang jongsi longle patta katiyar abang jongsi joi joi pen tiyar bomlang pulo tangte mo apor homoi ke nelitum ta aron ateng pen dam nangkokpo. Lasi non la media ahoi pensi alanglitum aphan la keklem kedam atum aphan an sita chiningridun padi klemlo lapen ke nelitum aphan de airport vang pu pen nelitum longle pipe pu ta kali, piji lapen chedondun lapen ke aro dak kedover atum abang ta ahem narit Tharve Jangphong ta nahokdun pen apoisa sita asapso sita mane dak atum aphan kanghon kajinso do pen ponvek nangji lapen ke lahai ahem kaheno pen resettlement kedo damji aphan pu sita poisa abangke asapso vet sita nangpi nangji lapen ke aro jongsi non pini kali penap pubompo adet abangke parbom asiseng asonsi theklong ponbomlo sita alanglitum abang non abangke kevangji pulo tangte dak atum aphan abang ta mane kedo papasung sede pen jongsi alangtum klem pulo tangte mesenji lapen ke airport ponpe ahin pen an abangke dak kedo klung atum aphan abang atum aphansi longle patta sita nangpipon nangji lapen nangpivek nangji pusi media ahoi pen chiningridun padi klemlo CM, EM atum aphan lapen MP aphan sita chiningridun padi klemlo.